paruon satabi mainan inang sori pada satabi di hambuna oh tangan dengan sahutan narotu pesta uju di anak namio nunga udur behami dohot perboruon mada potong kamu tulang di pangolion nana yang pasahato titi maraku pon naratu jolomuna naliat nalolo bulung namar tampung bulung di simar lasuna di jaloman titi maraku di dok mahata pasu pasu tangka di haudula bahepa jamuran di rere sehat doi boru di tulang bori sepedi ala pere sehat doi boru di tulang bori sepedi ala pere bulung namar tampung bulung di simar lasuna di jalaman titi maraku di dok mahata pasu pasu daka di haudula bahepa jamuran di rere saya hotoi boru di tulang bori sepedi ala pere saya hotoi boru di tulang bori sepedi ala pere Oras. Tatul cuma tulang. Ola Mang Baro. Jadi yang gue panggil dua tuh tulang dengan rasai. Tak kasih tuh kami ketulangnya pertonun. Sudah mahami urus dah tulang dot urus dan saudari. Urus cerbang. Sudah buti mah tulang. Maule ate Mang Baro ai wada hodon baduro ate ate ro pusu. Sudero ne am no lasun name among. Pos maramu alai bolo tuk 10 tulu pe na herbang. Balas maramu. Tabanian do pinasapi akati nonon ni ama Mang Baro ate. Nauli tulang. Nauli. Atong pasada tulang ma ulus pacamot. Paroma itu jolo amuna. Ulos pacamot. Pasahat ulos pacamot. Roma tujulu. Siapa kamu kursi sada? Hasuhuton. Boy ma tujulu. Paromain.
Pasal tahu mah tulang. Napasahat don. Amat nasi majudak boru situkir. Tuh itu basico, pasahato pita, selesai. Tusom may to sulit tuson. Isom may tamar beris. Tarungani mana? Edo, na. Jadi dihamun itu kung apalagi dia rindu di liburan dan kanon roro kami ulang-ulang. Imana jadi burukku nagabe parumaimu anak mana jadi helanami. Nunga majalo paso-paso parbagas naking satu ngatong di bagas sore. Pos marohata jala pos marohanabi di si. Gebe riba na asia riba na tau tiruan ni di julun apalagi lumubay na najulut ka asong nilang gisulong ka bata. Ay parpura ito na sandali isong namaw kung nagdulatin ko. Dila song ni mato na isok kami ng Roma nga leon ulas patsamo. Manamo tinauli mo tutumang tinaling kang tujulan nga leon. Di hela nami, di boro nami. Sungunin lang dito ko, di kakoparamu haduan. Jadi rodo kami ng bison. Murutuk sungod dia be hapal ito. Unang Manila ni uloson bering ito kudang. Pasu-pasu ni debatanan ng lehonon na to hamu tiba katikin ng roro be. Ime berik kamu tidak. Saya kasarmatuan mo ito. Manggongkop sudah kaya na kami. Itu panigan namin. Jadi las maroham ito kuda. Murutuk po pasata murus patsa mo to. Sumunod kong pamar ma dono ko ador harupang matuko-tuko ni lobo nang sarmatua may toko satu na pareng garik pahopo dari itang narumis tubo na sumurop anak ko tong rilis dor patok torop do dia kabigyo para mutok kajulan naron sahat ni solo sahat tubatian pasahaton nami ma uras patsa mutot tibotokku saya sahat mau itu tupang kabian saurnak tupar horasan jadi open mic par musik kami No, iya, Mang. ada honor patsa mo mami kamu musik na hobar tu si tabato 2 hari baru sa taulot sa to No, dia Mang. Pasamoton, ulos lauli sigat jang rapuon. Pasahatok kumatu holai sila sapon. Pasahatok kumatu ho ito pinaibon. Pangido at tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Ang giat mahipasipat jala horas-horas, jala penggeng saur matua hikabe. Anak bidung nagabe laku, boru kini nagabe parumainmu. Masia juan hitari akana hurang, bature hitari akana hurang dengang. Tapasiring mapasalisian, taulah maholong nasihat Tuhan. Tanahut maholong na marsiha holongan, rapak udur hitatu dolo tuturuan. Tuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Soras-soras jala penggeng saur matua hitabe. Anak bidung ngagabe laku, boru kidung ngagabe parumainmu. Marsia juang hitari akana hurang, pature hitari akana huranggang. Tapasiring mapersalisihan, taulah
suruh kamu mah pengantin tujuh lo. Pengantin. Boru hasiaku, boru sidu apeoku nabasa. Nungang magodako, naiko muli namaho, boruku dahasia. Nuaing peinang, ay nungarong berong kapi, helaki. Di mga janaon, jakon mabang supasuni, natorobi, birmatodi. Percuma baruku paturasi adopami sayunang lupa hoinang madu si matuami asa tandang boruni raja ho. Tubuh melek si karu dari dalam di purbatuan. Tubuh anak dohot baru jelasan sahur matuan. Tangi aki memoruku acuan dai nang dong hotelaki. Jadi mau lihat matita selukna mau lihat bandit tuata perjolo atak tusok tama ke perjolo. Saunare berkunga di foto merasa hotak ko. Apalagi songon bapak om ada udah di Jambi. Itu foto mu do menunggu rohani alam itu alai nama itu tuh saunare di Jakarta. Ibu cuma baru tu semua tu masa songon ada ngerti nama dokon mau lu berjuang tu semua tu daftar tu peldo satu atak. Mungkin nunang ma istilahnya tu materi taida na mangulon. Na penting istilahnya kita mul marhaba satu jauh bado kita pasti dolo tulupan ni jauh ba na tapang ito. Saya berjumpa kita gereja lau memuji tuata asa di tulupi sudia akahana rekod kita. Jadi isok kami rodo hela nami dok guru nami pun ulos pacamot ulos sela ulos nagajang jala ulos torok rabu saya martang yang meta tuata sang giat lamu tugat asa dapat kita gajang ni umur suak ini nang torok ni pinopar saya gabi keluarga Siti Rumah keluarga menau di jolun na torok kan lebih mah di jolun itu harta jadi songodok ngepas sama donokku balitang men na bagabi tumundalo sa duan hari muna magabi asal maulo amu mas paululuan sahat solo satu batian ni tigaras
Mga saat tamu na nakingat terpas-pasu di gereja, jala saat kita merulau di bagasan gedungon. Saya sahak mahita salu na tu, saya sahak mamutu panggabean saat sudah ita salu na tu parhorasan. Borhat madaina tubuh alak lakaina tubuh sikoru Borhat madaina tubuh anak nakoina tubuh amboru Jadi songon mater hela na buat kami di songon patuhin na duet tang bu ibu anu non molo tu perjudian itu berada terdu na bu ibu anu mater helaon. Jadi saya ingat kamu mah hela dohot guru juga. Saya tu naringkan na buat kamu na mataron songon marhubas diulaon ni halak batak. Kedua molo lupa nakingan molo adong istilah na punguan ni 5 juta di sonna di poto amuna doho helak ko boruku masuk kamu punguan ni alana arong do naman tekon hatan na dua jono dong parhudul jono kadong apartu jono dong apartu jono kadong aparhudul jadi ang nabuhi itor hatu pemengalu-alu nang tu Jambi alani hutok kamu punguan na di son maka punguan di gultong punguan ni 5 juta ate nang ate ini naman nalau pui dong kamu mertukar pikiran di Jakarta itu kan kurang diboto bapak sama katai ba gimana pui terdok penau hata ba peok pamu mah di bagas sarwamu na sayunang tu mata gisong martutukia ingot martagia asa orang samunalau nang natinggal nang pola marsako sayunang tu mata gisong martutukia ingot martagia asa orang sabunalau nang natinggal Horas. Pasada tulang ma ulos tu pamarai. Tu pamarai Nama yang calo Insinyur Andi Gulto Borda Pubol.